Ay, manok, Mengay, may manok po. Umaway si manok. Mengay. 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 Ang ganda na ng araw. Sumikat na. Matutuyo na yung sampay ko. Kuk, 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 kuk. Kuk, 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 kuk. Oh, may balak si Mengay. Mengay, oh, chicken. Mengay, oh, chicken, oh. Mengay, chicken, oh. Kuk, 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 kuk. Alalalalala. Laglagan mo, Mengay. Laglagan mo, dali, kakain siya. Huwag. Ang cute ng manok. Ang cute. Pang tinola. Aba, aba. Mengay, hulihin natin. Cute, cute mo. Pahimas naman. Pahimas lang ba? Tatakbo ka. Natakbo, mabagal pa rin.